une île, un enfant s'éveille, et sur l'océan agité, parmi les vents, à son oreille, tinte un bruit d'immortalité. Posant ses pieds sur les deux pôles, plus tard ce colosse des Gaules prit le monde sur ses épaules et s'appela Napoléon. Il tomba, son dos militaire en pliant fit fléchir la terre, et sa mémoire solitaire eut l'univers pour panthéon. Mort, il vit, dans la tempête et la brume, secouèrent sur lui leurs crinières d'écume. En vain pour l'engloutir la terre s'entr'ouvrit. Les peuples moutonneux, la mer intarissable, ne put, en se brisant, effacer sur le sable ce que son glaive avait écrit. Lorsqu'avec ses deux mains, du trône, le sort parvint à l'arracher, il ne put tomber sans couronne que sur la tête d'un rocher. C'est là qu'il voyait, dans l'orage, levant son front sur un nuage, son souvenir qui, d'âge en âge, passait comme le char de Dieu. Quand une poussière d'étoiles, du ciel en secouant l'étoile, à travers l'horizon sans voile, jaillit sous son bruyant essieu. Pardon, puis dans cette ombre où je viens de descendre, après tant de mortels, j'ai remué sa cendre. Comment voudriez-vous qu'il ne fût pas chanté? Le siècle est assourdi du bruit que fait cet homme qui, d'écho en écho, s'enfonce et tombe comme un poids dans l'immortalité. L'enfant dans ses chants le fredonne, les étrangers savent son nom, et sa gloire sur la colonne s'est fait bronze avec leurs canons. Pour nous, poètes que nous sommes, de quelque nom que tu le nommes, nous devons nos luttes aux grands hommes, portion de divinité. Car sans jamais mourir ni naître, en se renouvelant peut-être, l'Éternel accomplit son être dans celui de l'humanité. Mais ces dieux de la terre, en remuant le monde, en entassant toujours dans un abîme immonde, ruine sur ruine et lambeau sur lambeau, en rendant tout cœur las et toute oreille sourde du bruit de leurs exploits, n'ont pu faire plus lourde la poussière de leur tombeau.